Mae gan y Cyngor Ysgolion Sul 5 gwefan mae'n gyfrifol amdanynt. ysgolsul.com. Dyma wefan swyddogol y Cyngor sy'n cynnwys gwybodaeth a newyddion am ein gwaith, yn ogystal â siop ar-lein a siop ddigidol i brynu llyfrau ac adnoddau digidol i'w lawrlwytho. Cristnogaeth.cymru. Dyma wefan gyffredinol sy'n ffynhonnell gwybodaeth am bopeth ac unrhyw beth yn ymwneud â Christnogaeth yng Nghymru. Os ydych chi am I fanylion eich capel, eglwys neu fudiad ymddangos ar y wefan hon, cysylltwch gyda ni. Gair.cymru. Dyma wefan sy'n cynnwys deunydd Cristnogol Cymraeg i'w lawrlwytho yn rhad ac am ddim, gan gynnwys gwersi ysgol Sul, gwasanaethau ar gyfer cynnal oedfaon, gweddïau am yfyrdodau, ffilmiau, cyflwyniadau PowerPoint, deunydd defosiynol dyddiol, gwasanaethau ar gyfer ysgolion a sgyrsiau plant. Bydd mwy a mwy o adnoddau yn cael eu hychwanegu i'r wefan hon dros y blynyddoedd I ddod. Felly cofiwch alw nôl yn aml. Beibl.net. Dyma wefan sy'n cynnwys testyn y Beibl cyfoes Beibl.net, ynghyd â llawer o adnoddau cysylltiol eraill. Ers I elusen gobaith I Gymru ddyrwn I ben yn 2019, y Cyngor Ysgolion Sul sydd yn gyfrifol bellach am gynnal y wefan hon. Gobaith.cymru. Dyma wefan sy'n cynnwys dros 1,000 o emynau a chaneuon Cristnogol cyfoes ar ffurf geiriau yn unig ac hefyd ffeiliau PowerPoint y mae modd ei lawrlwytho yn rhad ac am ddim. Felly dyna gyflwyno ein 5 gwefan I chi. Pob un yn cyflawni dyletswydd wahanol mwyn eich gwasanaethu chi.